Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Lungh ndorm jiex daaih mangc, mba'hnoi cuotv dongh bung, beiv taux Ziouv Yesu, zoux maanc mienh nyei hungh. Yiem lungh nor ndaix njiec, ndau yaac maaih biangh ndau. Ziouv yietc zoux gong jienv, mienh ziouc taaih zaangc Diex. Longc hnyouv njoux zaangc Diex, yie ziouc duqv baengh orn. Zanc-zanc duqv njien-youh, haih caux mienh horpc hnyouv. A'hneiv gorngv taux Ziouv, yie liuz ceng zaangc Diex. Zanc-zanc zoux cing-nzengc, horpc nzengc Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc kaux Yesu, ih zanc yie duqv longx. Hnamv taux faaux lungh yiem, hnyouv ziouc maaih baengh orn. Lui-houx maiv zuqc nzauh, siou gauh maaih gamh nziex. Wangc zuqc haaix nyungc sic, nyungc-nyungc ziouc mbenc sung. Lungh ndorm jiex daaih mangc mba'hnoi cuotv dongh bung, beiv taux Ziouv Yesu zoux maanc mienh nyei hungh. Yiem lungh norqc ndaix njiec, ndau yaac maaih biangh ndaangh. Ziux yie zoux gong jienh, mienh ziouc taaih Zaangc Diex. Nor mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo muangx jienv naaiv lungh ndorm nor, tov gorngv baengh orn ndorm oc. Fai maaih deix muangx lungh muonz zanc yaac gorngv orqc baengh orn lungh muonz zanc. Liuz orqc maaih ziex dauh mienh muoz-doic muangx yiem wuov internet nor, muangx dongh wuov meih mbuo duqv kungx muangx wuov, maiv gunv haaix norm ziangh hoc yaac zeiz orqc, se a'hneiv zipv mbuo dauh dauh yiem naaiv oc. Mbuo heuc lungh ndorm, maaih deix yaac haiz mienh muoz-doic yaac heuc gorngv njang ndorm. Orqc nor, mv hiuv gorngv lungh ndorm caux njang ndorm naaiv hnangv haaix nor mv fih hnangv. Se orqc se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo haih porv mengh nor tov mbuox deix yie orqc. Mv baac yie hnamv daaih nor, lungh ndorm se benx lungh ndorm nziouv zeiz nyei fai? Njang ndorm, hnamv daaih dongh aanx aqv, njang haic nyei, se aav lamh daaih lungh aanx nor 10 norm se njang ndorm, maiv hiuv duqv orqc yie gorngv horpc nyei fai. Mv baac njang hnoi nor mbuo heuc njang hnoi, se mbuo mv heuc ganh nyungc, weic haaix diuc mbuo heuc njang hnoi? Se bun yie hnamv taux weic zuqc mbuo caux maaih lamh hnamv, mbuo sienx dingc gorngv njang hnoi caux aengx maaih njang daaih. Nor mienh muoz-doic, njang yiem haaix daaih? Zeiz nyei orqc, gorngv mbuo doqc wuov Tin Deic Douh nor mbuo hiuv aqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zeix cuotv daaih. Mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv njang naaiv se orqc, mbuo mv haih hluo, mbuo hnomv maiv haih haiz orqc, zien-zien nor mbuo mv haih buatc njang. Mba'hnoi nyei njang aengx bun mbuo haiz laanh buatc laanh. Nor hnangv naaiv diuh nzung gorngv orqc, ziux yie zoux gong jienh nor orqc, mba'hnoi nyei njang bun mbuo haih mangc duqv buatc, bun mbuo haih zoux duqv gong. Hnangv naaiv njang hnoi mbuo jiez sin daaih mbuo duqv njang orqc, mbuo hiuv aqv naaiv Ziouv Tin-Hungh zeix daaih, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih, ziux bun mbuo haih zoux gong. Weic naaiv aqv bun mbuo mv dungx la'kuqv. Laengz zingh Ziouv. Gorngv muangx lungh ndorm zanc orqc, laengz zingh Ziouv ih hnoi oix bun njang yie. Gorngv mbuo muangx lungh muonz zanc nor, mbuo yaac haih laengz zingh Ziouv gorngv, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv ih hnoi jiex daaih Ziouv Tin-Hungh bun njang yie. Naaiv orqc, mbuo yaac haih laengz zingh Ziouv duqv. Naaiv ih hnoi mbuo aengx oix duqv muangx waac fin-saeng gorngv taux njang nyei jauv orqc. Ninh aengx porv mengh deix njang, gorngv taux nyutc nyei njang, yaac gorngv taux weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu benx njang nor orqc. Naaiv aqv nor mbuo corc yiem naaiv Yo^han Sou 12 zaang 35 mingh taux 36. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo aengx koi daaih mangc, Ziouv nyei waac za'gengh nyei peix fuc haic. Nor laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun fin-saeng daaih porv mengh bun mbuo buatc, bun mbuo longc. Orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac ih hnoi orqc, bun mbuo dauh dauh nyei gengh nyei, bun mbuo haih duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang oc. Naaiv orqc, tov juix naaiv ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Yesu longc qiex hlo nyei aengx gorngv, Haaix dauh sienx yie, maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx taaih yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie, yaac buatc taaih yie daaih wuov dauh. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Ninh gorngv 35 yiemc, ninh gorngv liuz Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo aengx maaih njang diqv dien gaaih. Oix zuqc yangh jauv aqv, oix zuqc gaanv jienv yangh jauv aqv, dongh meih mbuo maaih jienv njang nyei ziangh hoc. Weic zuqc nza'heix aav dangh hmuangx daaih om jienv meih mbuo, meih mbuo mangc mv buatc njang. Haaix dauh lungh muonz zanc yangh jauv fai mv maaih njang ziouc yangh jauv nor, ninh liemh mv hiuv duqv ninh mingh haaix ndau. Ninh gorngv dongh maaih jienv njang nyei ziangh hoc oix zuqc sienx kaux njang, bungx hnyouv njang, liuz meih mbuo ziouc haih benx njang nyei dorn nor. Ninh gorngv mv deix waac se naaiv nor mbuo ganh gorngv hnangv nor, mbuo mv hnamv taux, yaac mbuo mv doqc Ging-Sou camv deix, mbuo doqc daauh nzunc nor, mbuo yaac mv hiuv duqv naaiv gorngv haaix nyungc. Mv baac naaiv se jiex daaih yaac gorngv camv nzunc aqv. Naaiv se benx yietc nyungc jauv, benx waac-beiv waac-meiv Yesu gorngv taux ninh nyei daic. Ninh nyei daic daaih beiv taux njang aav lamh deix mv maaih aqv. Yie haiz maaih mienh, dongh wuov domh mienh daic mingh, domh mienh ndortv mingh wuov, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv maaih njang loh, mv maaih mba'hnoi ziux yie mbuo loh. Loz-hnoi gorngv mienh waac ndo oc. Domh mienh ninh mbuo beiv taux ndongc haaix jienv ndongc mba'hnoi, domh mienh tengx benx m'zing bun ninh mbuo, benx njang bun ninh mbuo. Ninh mbuo zoux haaix nyungc mv hiuv duqv zuqc, mv hiuv duqv dorngc, domh mienh zanc-zanc tengx jienv ninh mbuo, gorngv jienv ninh mbuo, njaaux jienv ninh mbuo oc. Hnangv naaiv, Yesu se gorngv taux ninh nyei daic se bun cing bun gong-zoh mbuo, aav lamh deix mv maaih njang ziux mbuo. Mv lauh mbuo yiem mapv mapv maengx hmuangx dorngx, nzauh haic kouv haic, mv hiuv duqv haaix bung gu'nguaaic, haaix bung ga'ndiev, haaix bung mingh haaix bung yaac mv hiuv, mv hiuv duqv ba'hungx dauh. Ninh eix leiz se nor oc. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo maaih jienv njang ziangh hoc zuqc njorngh gaanv jienv yangh jauv, weic zuqc njang mv maaih lauh ndongc haaix aqv. Dongh mbuo maaih ziangh hoc zuqc njorngh deix yangh, weic zuqc aav dangh hmuangx haic, mbuo mangc mv buatc njang oc. Yie nyei waac naaic se, dongh Yesu gorngv meih mbuo caux zei maaih njang, aengx maaih jienv diqv dien njang nyei ziangh hoc, naaic gaanv jienv yangh jauv aqv, naaic maaih hnyouv eix leiz oc. Aengx caux ninh gorngv weic zuqc hmuangx aav lamh deix daaih om jienv mbuo, naaic maaih hnyouv eix leiz. Gorngv baeqc waac, gorngv zaqc zaqc nyei waac nor, gorngv taux maaih njang zuqc gaanv jienv yangh jauv, mv zeiz dangh hmuangx daaih mbuo mangc mv buatc mingh. Naaic gorngv zaqc zaqc nyei waac nor daaih gengh baeqc waac aqv. Yesu longc baeqc waac daaih gorngv taux dongh wuov mv maaih fangx zeiv nyei eix leiz wuov norm dorngx, mv maaih fangx zeiv bun mbuo mangc, mv baac maaih eix leiz nyei wuov nyungc lorqc. Yiem Yesu nyei seix zaangc seix zeiv, mienh camv nyei dauh dauh lorqc, yietc zungv mienh, ninh mbuo yangh jauv yietc norm dorngx jiex norm dorngx naaic, ninh mbuo kungx bangc kaux mba'hnoi nyei njang hnangv. Daaih hnangv mbuo mienh loz-hnoi zanc nor, ih zanc naaiv mbuo la'kuqv aqv. Ih zanc mbuo la'kuqv aqv. Naaiv se loz-hnoi nyei ziangh hoc oc. Ih hnoi mbuo oix yangh jauv yaac duqv nyei, mv baac ih hnoi yaac mv hnangv zinh ndaangc. Mbuo nyei jauv yaac mingh haaix ndau yaac maaih domh jauv cie jauv. Wuov gitv lungh ndiev yaac mv hnangv nor. Wuov gitv lungh ndiev mv daan ndau wuov mv maaih cie jauv, mv maaih njang, mv maaih yangh jauv hnangv, jauv yaac aengx cou gau, jauv yaac juix gau, jauv yaac ngau gau, jauv yaac gamh nziev gau. Gamh nziev naaic mv zeiz laih hlopv. Gamh nziev naaic haih ndorpc, haih mun, haih guangc maengc wuov nyungc oc. Hnangv naaic mienh yangh jauv naaic ninh mbuo kungx oix zuqc bangc jienv njang nyei ziangh hoc yangh jauv hnangv. Yiem mv maaih njang mbuo mv haih mingh haaix aqv. Da'faanh dongh mba'hnoi nyei njang yietv nzengc nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc zaux-mbiec mingh haaix. Mv zeiz gorngv mangc mv buatc buoz-hungx dauh mingh hnangv. Lungh muonz zanc yiem loz-hnoi, yiem mbong zaangc, naaic hmuangx nyei ziangh hoc za'gengh hmuangx haic. Mbuo mangc mv buatc laanh nyei hmien juangc jauv mv baac mbuo mv zeiz mangc mv buatc mbuo nyei buoz-hungx dauh. Gorngv mbuo zuqc mingh haaix bung, liemh mbuo zaux-mbiec zaux-caaiv yaac mangc mv buatc caaiv. Yie se siepv nyei gorngv diuc yie ganh nyei buangh zuqc. Yie mbuo yiem wuov jiex Janx-Laauv deic-bung, dieh hnoi gorngv mingh taux Namh Taa deic-bung wuov, baac wuov jiex mbong gemh maeng ndiev. Yie mbuo nzuonx yie nyei baeqc ong mbuo nyei biauv, yie mbuo yiem deix liuh go nyei. Nyei gux nor mv maaih mbong nor ninh funx dorngc ziangh hoc lorqc. Ninh hnamv daaih lengc go yietc an maaz naaiv nzuonx caux baeqc ong mbuo aqv. Bamv daaih yie jangx mv zuqc nziex ndortv zuqc hnoi nangv wuov dangh bei. Liuz jiez sin daaih aanx deix ing gux-fun nzuonx gau, aengx maaih go gau, mba'hnoi ndortv mi'aqv. Mangc mv buatc loh, i gux-fun naaiv daaih haih nor zoux aqv. Mapv maengh mapv hmuangx jauv mangc mv buatc, gengh mangc mv buatc yaac aqc. Nzuonx taux aqv. Aengx dongh norm ziangh hoc naaic yie jiex jangx duqv 7 hnyangx hnangv oc. Yie se lunx nyei faix nyei fu'jueiv gan jienv ninh mingh, mbienx jienv ninh mingh. Daaih ing gux-fun mv baac haih deix laaih jaax nyei, deix laaih jaax yaac lorz mv buatc doic aqv. Naaiv hnangv nor zoux ninh zuqc ken jienv yie, ninh mv gaamv bun yie mingh ndaangc, nqa'haav yietc ceix nda'maauh ngaatc. Mingh ndaangc yaac mv maaih doic, mbuo fu'jueiv naaic oc, i bung zungv mv maaih doic. Maaih buo dauh nor mbuo yiem mbu'ndongx mv gamh nziex ndongc haaix, mv baac i dauh hnangv nor, mingh ndaangc yaac mv maaih doic, nqa'haav yaac mv maaih doic. Yie gux daaih mangc mv buatc haaix ndau, yaac mangc mv buatc haaix ndau se mienh gox mienh, ninh oix zuqc longc zaux. Ninh oix zuqc longc zaux caaiv, caaiv caaiv jienv mingh, hlienx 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 liuz haiz naaiv zaux caaiv mbuo ih hnoi ninh mbuo zungv haih zoux, mv dapc heh, mv maaih heh dapc, caaiv caaiv liuz haiz naaiv benx wuov zaux caaiv wuov miev, ga'hlen se miev hlang, wuov mv zeiz miev lorqc, ga'hlen yaac maaih miev, yaac maaih ndiangx-normh hlang. Aengx dongh zaux caaiv ninh mbuo caaiv liuz ndiangx-normh bieqc, maaih dorngx baav yaac mv maaih ndiangx-normh, maaih hiuv duqv naaic jauv naaic nor mingh aqv. Aengx maaih go nyei nzuonx lauh gau, mbuonv mingh zungv nzuonx taux 12 mong jiex mv baac lorqc, cingx daaih taux yaac nzuonx mv taux baeqc ong mbuo nzuonx taux. Yie nyei wuov domh miangh gen mbuo, mbuo yaac mv hiuv dauh. Aengx taux wuov daaih taux hnangv maengx aqv, daaih lorz mv buatc mingh aqv, heuc ninh mbuo caux diemv ziepc da'baav daaih mingh doix mingh gux-fun jiex daaih bueix ninh mbuo. Kouv gau, gengh ndongc naaic kouv ndongc naaic hmuangx, duqv buatc jiex nyei, za'gengh hmuangx haic. Mbuo mangc mv buatc mbuo zaux-mbiec, mbuo nyei buoz ndongc naaiv yaac mangc mv buatc, aax yietc nyungc mangc mv buatc, ndongc naaic kouv. Dienx tongh mbuo mv maaih, yietc nyungc mbuo mv maaih. Dienv kaic mbuo mv maaih, da'baav mbuo mv maaih, yietc nyungc mv maaih. Yie mbuo nyei gux gamh nziex jiex se mv bun yie mingh ndaangc se nzeix caaiv zuqc naang, mbuo deic-bung naang camv gau. Ngaatc liuz nor ziangx aqv, maiv ndie maiv nyungc oc, mbuo mingh haaix ndau duqv taux maiv maengh maiv hmuangx nyei. Lungh muonz zanc se nor gamh nziex haic oc. Aengx maaih njang ziangh hoc, ga'gaanv tiux haih tiux duqv ndongc haaix nzuqc gaanv tiux, dangh mba'hnoi yietv muotv mingh za'gengh hmuangx haic, maiv maengh maiv hmuangx aqv. Naaic se njang oc, njang kouv ndongc haaix, hmuangx ndongc haaix, Yesu gorngv naaic yie bieqc hnyouv longx. Aengx hnamv daaih mbuo yaac bieqc hnyouv longx, lunx wuov baan nor aqc duqv deix bieqc hnyouv hnangv oc. Weic zuqc mbuo mv duqv yiem jiex loz-hnoi, yie jaax hnoi nor mv hiuv duqv gorngv ndongc haaix siem. Wuov yie gorngv diqv dien njang, ih hnoi janx nyei waac dictionary light, njang naaic haaix nyungc? Ninh gorngv natural agent that stimulate sight and make things visible. Ninh gorngv njang naaic se maaih yietc nyungc ga'naaiv zoux bun mbuo m'zing ganh nyungc daaih, liuz aeqv, dongh wuov njang hinc cuotv wuov mbuo haih mangc duqv buatc nor. Ndo nyei dorngx mv baac nor, njang se nor oc. Naaiv baamh gen nyei njang, njang guaix lungh, ziux guaix lungh bun mbuo mangc. Ih zanc maaih njang nyei mbuo mangc lungh hnangv nor. Ih zanc mv maaih njang, mbuo mangc ga'nyiec hnangv nor ndongc naaic hmuangx. Njang haih biaux mingh, njang haih daaih. Ih zanc naaiv se lungh ndorm, njang mba'hnoi cuotv aqv. Njang ziux lungh aengv njiec bun mbuo buatc aqv. Aengx mbuo buatc aqv, mba'hnoi nyei njang ziux jienv lungh, mbuo mangc mv buatc njang, mv baac buatc guaix lungh nor hiuv duqv maaih njang la'yaangh lungh, njang bun lungh mbuo buatc duqv. Jangx mbuo gorngv taux njang zoux haaix nyungc? Njang ninh zoux bun mbuo m'zing haih buatc dongh wuov ninh aengv ndau daaih haaix nyungc benx haaix nyungc wuov, haih buatc naaic duqv, weic zuqc njang peix fuc haic, mbuoqc horngh haic oc. Njang naaic benx norm, benx nyungc jauv mbuoqc horngh haic nyei jauv. Mv maaih njang mbuo mv buatc haaix nyungc aqv, mv gorngv go aqv, liemh fatv mv buatc. Maaih njang daaih ndongc naaiv go, mv baac mbuo buatc jienv zorng, mbu'ziex norm zorng, yietc norm zorng hnangv nor mbuo yaac buatc jienv longx-longx deix deix. Naaiv mv baac yie gorngv gengh mbuoqc horngh haic njang. Mbuo m'zing ndongc haaix njang mv baac se gorngv mv maaih Wuov deix njang daaih ziux naaic, mbuo mangc mv buatc haaix nyungc. Mbuo jauv yiem haaix mingh haaix mbuo yaac mv buatc. Jauv-hlen maaih haaix nyungc mbuo yaac mv buatc. Njang tengx la'yaangh bun mbuo buatc. Gorngv mbuo mv maaih njang nor, daaih zanc naaiv yiem nor mbuo daaih buangh kouv nyei jauv gauh camv jiex buangh longx nyei jauv hnangv. Njang la'yaangh haaix nyungc ciouv nyei sic, kuh mangc nyei fai, mv gamh nziex fai, gamh nziex nyei fai, ninh la'yaangh bun mbuo mangc. Mv baac njang mv caux mbuo yiem yietc liuz. Jangx Ging-Sou gorngv, njang haih nzengc. Gunv mbuo ganh zoux nyei njang yaac haih jomc, haih setv mueiz, maaih dorngx jiez gorn, maaih dorngx setv mueiz. Mba'hnoi nyei njang mba'hnoi maaih dorngx maaih ziangh hoc jiez gorn, maaih ziangh hoc setv mueiz. Yesu gorngv weic zuqc njang aav lamh deix setv mueiz aqv, heuc mbuo zuqc gaanv jienv yangh jauv. Weic zuqc aav dangh mbuo mangc mv buatc. Mbuo mangc mv buatc nor, mbuo haih caaiv zuqc ciouv nyei sic, mbuo mv hiuv duqv mbuo caaiv haaix, mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh haaix. Naaiv se wuov buonv-sin nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc. Gaanv jienv yangh jauv dongh meih maaih njang nyei ziangh hoc naaic, za'heix dangh hmuangx daaih zuqc meih. A'jang wuov se mbuo mangc wuov se sin zaangc, mbuo nyei buonv-sin, mbuo orqc sin nyei njang daaih taux liuz, aav dangh ninh biaux mi'aqv. Ziouv Yesu cingx daaih nor gorngv, yaac jienv fih hnangv, yaac zien fih hnangv. Lingh wuonh nyei njang yaac fih hnangv haih daaih taux mbuo, mv lauh yaac yietc i ziex mong naaic haih jiex mbuo mingh mingh fih hnangv nyei. Ninh longc wuov baamh gen nyei njang daaih kuinx bun mbuo sin-sei mbuo hiuv duqv, yaac nzengc mbuo daaih guenx sin-sei. Liuz ninh oix njaaux taux lingh wuonh wuov bung. Mbuo nyei mienh cingx ga'naaiv daaih lorz Tin-Hungh ih zanc norm ziangh hoc. Mba'hnoi se benx sin zaangc nyei njang, dongh mbuo sin zaangc nyei qiemx zuqc, mbuo ih zanc mbuo maaih sin zaangc nyei qiemx zuqc Tin-Hungh mbenc daaih. Liuz mbenc daaih longc douc aqv, Tin-Hungh oix bun mbuo yiem lingh wuonh nyei njang. Yesu se benx lingh wuonh nyei njang. Hnangv mba'hnoi nyei njang bun mbuo nor, Yesu benx lingh wuonh nyei njang bun mbuo, tengx bun mbuo qiemx zuqc lingh wuonh wuov bung haih duqv zoux ziangx oc. Aengx mbuo yie mangc yietc yiemc Ging-Sou wuov Yo^han Sou 9 zaang 4 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh gong-zoh mbuo, ninh gorngv, da'faanh caux zeiz benx jienv lungh hnoi zanc nor, mbuo zuqc gaanv jienv zoux dongh fungx yie daaih wuov dauh nyei gong. Haaix dauh fungx Yesu daaih se Tin-Hungh, tin-dorngh Diex. Ninh gorngv hmuangx oix daaih aqv. Hmuangx daaih taux maiv haaix dauh haih zoux haaix nyungc aqv. Ninh gorngv dongh yie caux zeiz yiem jienv naaiv lungh ndiev ziangh hoc, yie yaac benx norm lungh ndiev nyei njang bun mbuo. Naaiv benx da'yietv naaiv kang nor mbuo hiuv nyei lorqc. Yesu ziangh seix ziangh hoc gong-zoh mbuo caux jienv ninh yiem. Ninh dorh jienv gong-zoh mbuo zoux fu-sux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc naaic daaih dongh wuov mbuo yangh nyei jauv, mbuo zoux nyei gong. Mv baac aav dangh ninh yietv nzuonx seix yiem daic yiem sin zaangc, ninh mbuo mv haih zoux yietc nyungc, ninh mbuo ganh zungv biaux hnangv, gorngv fu-sux Tin-Hungh aqv oc. Dongh norm dorngx mbuo maaih sin zaangc nyei njang, liuz sin zaangc nyei njang jomc setv mueiz. Lingh wuonh nyei njang daaih taux maaih norm ziangh hoc maaih norm zanc, lingh wuonh nyei njang yaac haih dingh maiv ziux njang fih hnangv nyei. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh yiem jienv ziangh hoc, ninh benx lungh ndiev nyei njang bun mbuo. Aeqv, yie oix mangc gaax, Yesu benx lungh ndiev nyei njang, benx mbuo nyei njang, ziux haaix nyungc bun mbuo buatc, ziux haaix nyungc bun gong-zoh mbuo buatc oc. Ging-Sou gorngv meih haih benx njang nyei dorn. Naaic benx norm zingh ginx bun meih caux yie longx-longx hnamv taux. Meih oix zuqc benx njang nyei sieqv, benx njang nyei dorn, benx njang nyei gorx, benx njang nyei dorc, benx njang nyei maa, benx njang nyei die, benx njang nyei ong, benx njang nyei fun yiem naaiv laanh ziux laanh. Mbuo ih hmuangx zuqc benx norm dangv, ziux njang mbuo biauv gu'nyuoz, tin-ziouv nyei njang yiem hnyouv cuotv daaih. Ih hmuangx gapv hnyouv, gapv jienv mbuo nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, ziux jienv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo se benx hmuangx doic nyei dangv, zuqc dungx bun ninh hmuangx, tin-ziouv nyei njang mingh taux yietc liuz. Ziux goux hmuangx doic, dauh dauh cingx duqv buatc njang. Ziux goux jaa-dingh, mbuo hmuangx doic cingx maaih dingh laaih. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangx lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh din. Mbuo i hmuangx se juangc gapv jienv hnyouv dangv, kuh nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinx jienv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daauh. Da'nyeic oc, Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu se benx njang nor, liuz jangx mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv bun mbuo benx dongh wuov ziux njang nyei die, ziux njang nyei dorc, ziux njang nyei gorx nor oc. Za'nyeic naaiv se za'gengh nyei longc jienv haic. Mv baac mbuo hnangv haaix nor haih ziux njang, mbuo maiv zeiz benx njang ni? Oc, jangx fin-saeng gorngv wuov mbuo janx duqv nyei fai? Fin-saeng porv mengh duqv longx haic. Fin-saeng gorngv taux dongh mbuo buatc ga'naaiv wuov weic zuqc mba'hnoi nyei njang ziux aengx daaih mbuo ziouc buatc. Mbuo maiv benx njang mv baac Ziouv Yesu benx njang. Weic naaiv orqc, Ziouv nyei njang ziux mbuo nyei maengc aengx daaih bun mienh haih mangc buatc duqv. Se mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Se orqc, mbuo zuqc biux mengh bun mienh muoz-doic buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang. Se mbuo zoux nyei jauv zeiz nyei fai? Oix zuqc zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv Ziouv orqc, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv, liuz bun mbuo hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor. Se gorngv mbuo hnangv nor ei jienv zoux nor orqc, mienh ziouc buatc aqv. Naaiv aqv, mbuo benx Ziouv nyei njang, mbuo aengx Ziouv Tin-Hungh nyei njang bun ganh dauh buatc. Nor mbuo gorngv nyei waac se orqc, mbuo mv gorngv doqc mienh, mbuo gorngv orn mienh nyei hnyouv nyei waac, se longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc faix fim mbuo hnangv haaix nor longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix orqc longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac hemx ganh dauh nor, naaiv se longc dorngc mi'aqv, maiv zeiz benx njang mi'aqv. Nor mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo nyei maengc ndaangc. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, haaix zanc mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc hnamv longx-longx nyei hnangv haaix nor longc Ziouv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv Ziouv nyei waac hnangv nzuqc dongh wuov laic haic nyei nzuqc wuov. Nor hnangv naaic mbuo gorngv mbuo longc maiv zuqc nor, mbuo haih haqv zuqc mienh nyei jangx, ndutv horpc zuqc dorh mienh daaih fatv caux Ziouv Tin-Hungh, mv baac mienh gamh nziex zunh mienh biaux go mingh. Mbuo oix porv mengh Ziouv nyei waac bun ganh dauh, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zoux naaiv maiv horpc, zoux wuov maiv horpc, mv baac mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac maiv horpc ziangh hoc. Maiv horpc ziangh hoc se weic zuqc naaic dauh ninh nyei hnyouv mv gaengh mbenc zipv, fai maaih deix mbuo mv gaengh mbenc bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo ziouc longc dorngc Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv, mbuo hnoi-hnoi nyei zuqc bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix naaic mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc orqc, ninh mbuo ganh buatc nyei. Naaiv se gorngv Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc gorngv, mv baac mbuo zuqc bun mienh muoz-doic buatc gorngv mbuo gorngv daaih mbuo gengh hnamv ninh mbuo, mv zeiz gorngv daaih gorngv doqc ninh mbuo. Gorngv taux njang nyei jauv nor, yie jangx taux naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 14, mbuo haiz daaih camv nyei orqc, gorngv mbuo se hnangv dang ziux naaiv lungh ndiev nor, doqc yietc longx nyei orqc. Mv zeiz gorngv liuz zanc guai gorngv hnangv, mv baac Ziouv nyei Ging-Sou gorngv oc. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingh, Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc hnangv dang ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic. Mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaiv zien Yesu nyei njang. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 14 gorngv, meih mbuo se hnangv dang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu benx njang zeiz nyei fai? Naaiv orqc, Ziouv beiv mbuo, mbuo hnangv dang nor. Hnangv dang weic haaix diuc? Naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mengh nyei gorngv, weic ziux njang mienh nor orqc. Mbuo benx norm dang yiem wuov jiex mbong, mv baac mienh corc haih buatc nyei, mbuo nyei njang bingx maiv duqv mienh. Naaiv se gorngv mbuo bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mienh buatc mbuo orqc zoux nyei jauv, buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang nor orqc, mbuo bingx maiv mbueiz ninh mbuo. Naaiv yie jangx zuqc lungh ndamv zanc yie mingh tiux cuotv qaqv nor orqc, maaih deix nor sorc hmuangx nyei. Naaiv yie buatc maaih dauh nyei cie-ping, ninh maaih dang njang nyei. Ninh nyei dang njang deix mv zeiz gorngv ziux jauv bun ninh mangc hnangv, mv baac ninh nyei njang haih bun mienh mangc duqv buatc gorngv ninh yiem naaiv oc. Mv dungx daaih yangh zong zuqc ninh oc. Se gorngv benx cie fai benx cie ndortc nor orqc, ninh mbui nyei nor mbuo haih hiuv haih buatc nyei. Mv baac cie ndamc fai cie ping, maaih deix mbuo heuc cie ping, maaih deix heuc cie ndamc nor orqc, ninh mv maaih qiex mbui nor maaih deix mbuo mangc mv buatc. Naaiv orqc, maaih deix mienh ninh mbuo longc naaiv cie ping, ninh mbuo mv maaih douz domh cie mangc ninh mbuo mv buatc. Zanc naaic zong zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei zaux nauv fai maaih deix zong zuqc daic. Da'haaix zanc lungh ndorm zanc naaiv yie mingh tiux daux gaux caux Ziouv gorngv waac, gorngv Ziouv aac, meih oix njaaux haaix nyungc yie, Ziouv haih longc ziex nyungc njaaux mbuo nyei. Nor orqc, deix caamx gorngv taux njang, naaiv yie hnamv lungh taux naaiv njang nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh bun yie buatc naaiv orqc, gorngv naaic jaax cie ping, ninh maaih njang bun yie buatc, yie ziouc haih simv duqv ninh. Mv zeiz gorngv ninh maaih njang se weic ziux ninh ganh hnangv. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih njang, Saadaan orqc simv mbuo, mbuo haih duqv hingh jiex. Njang se beu jienv mbuo, goux jienv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, se Ziouv Yesu nyei njang aqv. Hnangv naaiv orqc, Ziouv cingx daaih mbuox mbuo maiv dungx nzauh, bungx hnyouv Ziouv, bun Ziouv Tin-Hungh nyei njang ziux goux mbuo. Naaiv gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo, maiv daan mbuo ziux aengx Ziouv nyei njang bun ganh dauh buatc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo aengx haih duqv nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv baac Ziouv nyei njang oix goux jienv mbuo, mv bun ciouv nyei jauv, daic nyei jauv. Daic nyei jauv se daic yiem wuov lingh wuonh wuov daaih hoic zuqc mbuo. Orqc, weic naaiv mbuo za'gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei njang haic. Naaiv deix nyei nzunc fin-saeng corc aengx gorngv jienv naaiv yiemc Ging-Sou borqv jienv naaiv mingh. Orqc, Ziouv gorngv se njang se mv haih caux mbuo yietc liuz nyei yiem. Dongh wuov mbuo maaih njang nyei ziangh hoc nor mbuo gaanv jienv sienx Ziouv aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, gengh nyei longc jienv haic hnangv naaiv. Tov mbuo maiv dungx piatv, mbuo lomh nzoih nyei aengx daaih muangx fin-saeng gorngv. Se orqc, ih hnoi laengz zingh mbuo camv haic dongh wuov lomh nzoih nyei daaih muangx hoqc Ziouv nyei waac caux jienv yie orqc. Nor se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo benx norm dang dongh wuov njang nyei laanh ziux laanh se laanh jangx jienv daux gaux weic laanh, bun mbuo laengz bun Ziouv Tin-Hungh nyei njang aengv mbuo nyei maengc ziux naaiv lungh ndiev oc. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingh. Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai. Zueih Singx Lingh dorh weic zuqc Ging-Sou donx mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorngx. Ziux njang maiv zeiz beiv zaqc hnyouv njuov, zorng beiv zaangc nzueic nyei, mv baac mba'nziu niouv pien. Waac ndongc haaix gaam, corc zoux orqv laaix hlopv sic, oix zuqc guangc nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang. Ziux njang da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv hmuangv doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv auv hnamv nqox, zoux sic bun cing zien nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiz, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc.